Аялди куҥакар. Би ыньыкы-укын, балдыдя-кывыды турын алагумнин. Ывынкил бивке тыга Сибирду. Бу манилвар, одёлвар, итылвар, ыҥырым-оҥоро. Дуляски нанывдьыҥныры. Кэ, умукэнду, балдыдя кывады турэнмар, алагуугаат. Авгарат куҥакар, иэвэ укен бихим, воды турен алагумнин, кэ, воды турека, алагун ты горбин, урикит. Аванкилтики, аят иремакаллу, адува тейчимнил бидера, Дывылчен, аявринада манивар, бинивар и тылватын одёдёнол индира. Маталду рыгыр уруйнивкил, аванкилду дюбихин, лучады чумгунивкил, аванкил дютын, экудака тыга дюван, ыче урадира, дю ичеданин, ахитыл дугылватын, янил уракер айылватын урадира. Туга тычимнил, дювар арон реаксадин, не чухат тасинкитин, дюга иреакта Улдаксадингу угдамадю талутку тасинкитин. Талува кото тэһинкитин, уланкитин, ииденкитин, аямат чакилинкитин, адыллакан инненива муду куювденкитин. Нилберин одалан, тадук сумут даран улинкитин, дюва тарит тасинкитин. Дюга, дю харгидевен, дуннет тукалата илди, чукалди дасинкитин. Туга иманнат курадинкитин таду серанилди тиринкитин. Дю-дюлен ютики тадур кебихин дю-дулиндун того бикичин того чагидадун малу малуду хагдил байыл ыһыка ама дюганмар улидерил иргитчерил тыгытчевкил маталва нян таду тывканевкил Даиннида ликиттук чоҥал бивки тарахи билен югар утел акнил экнил билетин того даһиннидалинда аннидалинда бивки нулгимил хунтуры киттула серанилва аманивкил купуптырвака сиргалдувар тывувкил марнюжнар сурубувкил арардувар аяя онкойо гляктыдинал атаечимнил ырыгар нулгиктыдевкил омакта урикитьевар Бирадепкадун Алгокин Наптама Агланду Тинмавкил. Урикит дагадун Биракан Алгокил мол Ая онкокит бингатин. Урикиту дюлва иливувкил Орорту курева молдуковкил. Дю дагадун баял эматааналва окитылва овкил. Таду и дагалвар накчевкил. Бутей аванкил орордувар окинда бидери тугар Оним курее овкил. Тар куредук арар онкык гиттувар өвкил горола суруры. Омак туры китула амыксал атаичимнил аддыллалдувал арарду курее овкил. Атаичимнил урикитувар арардувар ряктакардук умун алдочива. Делачаду купутинма овкил. Таргунивкил калтама кынтымы тар асикталду нямилду купуптын. Идегалва, девгалва, урикитту атаичимнил делканду, колбаду, накчевкил, лучадыт гунивкил, лабас, делкан, ычегук добире, деин халгачи, баксачи, аядун, голомолду, девгалва, идегалва, накчевкил. Колбо, гук да лабас, крышечи, нян дегин халгачи, аяду, голомолду, девгалва, идегалва, накчевкил, халгарван, баксалва, это ичимнил, аят тахипкил, балдурин одан, адан хамоты туктыра, ахикипты бини, цивилизация, это ичимнил, биниватын пунктув кончо, ахикан это ичимнил, палаткалду бидера, талу бимнедун толь, тыргыкса, иряксыл, бимнедутин брезент. Ахиткандала быйыл манилвар и тылвар ычыламңоро, урикиту акиттыпкыры, дунна мусунман, ыкыл налавканы, дюкчалва, ыкыл сукчара, ырыхыканнис уделтын, тика ывынкил гунивкил. Буави одёдена бидеми, сагдылва ивиндена, долчачына нугарватын бидеми, упкаттарая биния, синкына воды дюду пудинган.